pensando en los cuadrangulares semifinales. Claro que falta mucho camino en esta liga. La visita de Envigado. La jugada nació en el portero Juan Montoya. Envigado buscó el empate. Se consolida en el grupo de punta del torneo. Creo que en el juego San Esteban está a ver esa tranquilidad. Y a 8 días de conocerse la convocatoria de Colombia para enfrentar a Bolivia en Maturín por las eliminatorias. Esta vez el entrenamiento